Саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүл күннэрин дьон-сэргэ дуоһуйа сынньанан, ону тэҥэ араас сөбүлүүр дьарыктарынан аралдьыйан атаараллар. Онтон Чурапчыга сүүрүүнү таптааччылар хайдах туһалаахтык өрөбүллэрин атааралларын Анна Семенова билистэ. Тохсунньу тоһуттар тымныытын аахсыбакка Чурапчы хоһуун уолаттара кыһыҥҥы сүүрүүнэн дьарыктаналлар. Маннык сүүрүү доруобуйаҕа туох туһалааҕын уонна маннык хайдах дьарыктанан саҕалыахха сөбүн билигин уолаттартан ыйыталаһыахпыт. Кыһыҥҥы сүүрүү көрүҥүнэн уолаттар дьарыктанан саҕалаабыттара аҕыйах сыл буолла. Бүгүн эмиэ үгэс курдук сүүрбэ килэмиэтири трасса устун бэрт чэпчэкитик сүүрэн кэллилэр. Саҥа сыллара бу курдук эрчимнээхтик, эрэллээхтик саҕаланна. Үтүө күннэр барыгытын кэлбит 221 сылынан сүүрүүнү таптааччылар Саха миллион олохтоохторо Чулан Чурапчыттан полис холода Өймөкөөҥҥө бастакы марафон сүрэхтэнээри онно күһүҥҥүттэн дьарыктанан саҕалаабытым. Оннуттан хомойуох иһин буолбат буолла. Салгыы баран иһэбит, оттон таһырдьа дьарыктанабыт, иһирдьэ дьарыктанабыт. Бастакы аһылыкка, конечно, ыарахан бастаан. Кыра дистанцияттан аһылыаххын наада. Аны сылаас саас температура, онтон эбэтин-эбэтэн дьэ тымныыларга биһон кырааскын хаачый буолар эмиэ. Кыһыҥҥы марафоҥҥа ааспыт сыл Өймөкөөҥҥө 42 километры 46 кыраадыска сүүрэн чемпион үрдүк аатын ылбыт Василий Лукин уонна улуус эмиэ биир бастыҥ уопуттаах спортсмена Дмитрий Степанов бу көрүҥ уратытын маннык кэпсииллэр. Бу таһырдьа сүүрүү именно хайаҕа сылдьар курдук. Хайа оннугар манна таһырдьа сүүрдэхпинэ биһиги уопсай объеммут выносливостьпыт хайдар диэн эфига олох улахан. Манна олото киһи организм уопсай закаливание барар. Онно улаана иммунитет үөскүүр. Таһырдьа сүүрэргэ ыарахан баайы. Онон холобур, сүүрүү уостан ыарахан баайы көрүҥ. Ол иһин тургутууну ааһыахха наада. Таһырдьа сүүрдэххинэ, иһирдьэ сүүрэр быдан чэпчэки буолар. Холобур, маны бүөлүүлээх иһин дьаамылайы. Уонна таһырдьа салгын били хойдор дииллэр дии кыһын. Высокогорье курдук эффектаах. Бу курдук Сахабыт сирин тыйыс тымныытын туһаҕа таһааран, чөл олоҕу өрө туппут эрбэттэрэ кыһыҥҥы сүүрүүнү көҕүлээн, киэҥ эйгэҕэ таһаарар баҕа санаалаахтар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.